djadomingo ocho pa kuater i The Genius ta pèrdè ku Brave Caballero diesinku pa kuater. Esei ta e loke ku ta a sosodé wikènt den pa loke ta trata bolas. Mañan òf den kurso di siman nos ta bin ku e tabla di posishon pa loke ta trata e weganan di bolas ku ta tumando lugá na Nos ta riba Facebook ku YouTube tambe awor? Sí, nos ta riba Facebook ku YouTube tambe. Un, nos ta sigui ku e programa i nos tin huntu ku nos Ryan Marta. Ryan, Ryan ki ta esun ku e ta bai trese e parti di e weganan di e torneo di Copa Liga MCB. Liga MCB. Torneo no, campeonato Liga MCB di nos muchanan. I Ryan ta bai trece e parti ei pa pa bosnan. Mientras tanto nos ta wardando nos invitadonan. Nos no sa dikon nan no a yega ainda. Nan a primintí mi ku nan ta bin. Sí, Ryan, kon ta bai? Un felis atardi. Sí, un felis atardi pa bo, Randy. Un felis atardi nos radio oyentesnan. Ta wak tambe nos ta bek tambe riba YouTube. Ku Facebook naturalmente bo por volg nos, sigui nos. Den e parti aki mi ta bisa un weekend tras di lomba Randy mesora futbol hubenil a ranka sali atrobe mane bo sa bou di e nomber Liga MCB y weekend ku a pasa kuminsando for di djabierne ya kaba ta tin partidonan ku a sineka tuma lugar. Entonces tin djabierne ta tin partidonan den kategoria di U diesinku A einan ta ta tin na vèlt di ATC. Bo tabata tin ku ta e ekipo di ATC U diesinku A a enfrentá e ekipo di Juventus U diesinku A. Anto einan djabièrnè e wega ei a sali rèni diesocho pa dos p'e muchanan di IB. Kon? Mi tin ku ripitié? Sí, ripitié atrobe, ripitié, ripitié. Diesocho pa dos p'e muchanan di IB Serous. Esei tabata ta. ATC kontra Juventus. Juventus, U diesinku. U diesinku A. Ah, ah, ok, ke men otro ta saka sla e ori. Sí, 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 no, i bin ta hasi wega e banda mes. Na djabièrnè tambe bo ta tin na tereno di Rudy Boezem, bo ta tin Titans a topa ekipo di Red Stars. Esaki a sali kuater un na fabor di ekipo di Titans. Despues e weganan di uchi sinku a sigui ora ei pa djadumingu. Djadumingu bo ta tin den e kategoria B. Tabata tin ATC B a topa Titans B. Akinan e wega keda empatá. E wega ke wòrdu hunga djadumingu na Rudy Boezem. Despues di e wega aki mes ora hunga na Rudy Boezem tambe ekipo di Young Boys ku a gana ekipo di Juventus 6-1. I na vèlt di ATC, ATC a bole gana ku skor haltu, pero e biaha aki 10-2 kontra e ekipo di Red Stars. Esaki ta e weganan ku tuma lugá den e kategoria di U diesinku tantu A ku B durante di wikènt. Nos a sigui mesora pa e siguiente kategoria ku ta U diesseis meisjes. Esaki ta un kategoria nobe aña aki. Tremendo wega Renny, wega hopi riba nivel. Ambos ekipo ta midi forsa. Esaki tambe bo por bisa ta e dos ekiponan ku a bai final lastu temporada. Pero akinan e wega a sali sero sero. Ke men e ekipo di Titans ta tasa na kas serka ATC i akinan e wega kaba sero sero. Un bon partido, bon bishita mi tin ku bisa. Mi ta keda sorprendí. Esunnan di hende, weganan di e damasnan ta talando hende na Boneiru Hopi, tòg? hopi hende. Mi ta kere tambe mirando kon e kos ta bai ta tin. Ora mi ta wak di bèrdat mi no sa ku ta paso e weganan ta por nada. Pasobra bo por bisa esei, oh parto mi ta kere pasobra e mayornan tin e interes pa bin wak. E e kanchanan ta yena hopi mas tantu ku ora bo ta mirando den ultimo momentonan aki mes den e parti di FFB ku eigenlijk e torneo ta andando. Men e weganan di tantu tur e weganan di hubenil ta hopi bon bishita, sin gaña. Laat mi para ketu un rato na ku mi tin mag manda un saludo, mi ta bai manda un saludo, mi ta bai manda un saludo di pronto rekuperashon nos ke manda pa Saily ku ta hunga den e team di Titans ku di damas. Cu tambe ya ta sufriendo un quebranto di salud, un saludo p'e. Saily bo mesa pronto bek riba cancha pa asina bo mesa duna Titans e victorianan pa Ryan keda contento. Si hom, ayer el a hera un gol, ey Renny, mi sa e bala pasa ta ta un corner, bala pasa keeper a bay mishi cune, e bala dal den keeper su man bay laira sin cay net riba su pia, so foi sinku meter el a. Muchu duru. Muchu duru tira. Foi sinku meter, pas'é tòg riba gol. El a pas'é tòg riba. No, pero e ta drecha un, e ta drecha un otro bia pa mi. Poko poko Saily ta bai drecha, Saily ta bai drecha, anto tene kuenta kuné. Pronto mi mes ta yega na vèlt pa nos wak Saily su desaroyo awor ke ta militando den ekipo di Titans. Yes. Si. Nos ta sigui mesora pa e kategoria U diesun. E kategoria U diesun a tuma lugar djadumingu atardi na e vèlt di Elion Flores. Akinan mi ta kuminsá promé ku e kategorianan B. Den e kategoria B, ATCC ta topa ekipo di Real Rincon. E akinan Real Rincon ta sa di gana tres pa sero, pero esaki ta ta un wega ganá pa default, pasobra e ekipo di ATC no a sera. Despues bo ta sigui mesora den ekipo den e kategoria B ta tin Titans B ta enfrentá Titans C i akinan ta e ekipo di Titans B ta sali ku e viktoria den un wega bon bringá te na final. Titans B ta gana tres dos di ekipo di Titans C. Ta tin un mas kategoria den ta tin un mas wega den e kategoria di Ujesun B. Akinan ta ATC B ta enfrentá ekipo di Vitesse. Wega ku mi a komprendé ku ta ta empatá te na basta largu di e partido, pero ta stòg Vitesse ta sa di sali e porta grandi den e kategoria di Ujesun B i ta gana ekipo di ATC B den kategoria Ujesun ku 3-1. Den kategorianan di Ujesun A, nos a tin e ekipo di Titans ku a enfrentá ekipo di ATC. Akinan ta ekipo di Titans ku ta gana ekipo di ATC ku tres gol pa sero. I bo ta tin tambe den kategoria A ekipo di Young Boys a enfrentá ekipo di Vitesse. Akinan ta ekipo di Vitesse ta sa di sali porta grandi i ta gana ku skor di 2-0. I den kategoria Ujesun A tambe bo ta tin ekipo di Flamingo ku a topa ekipo di Juventus. I den esaki ta ekipo di Juventus ku a sa di sali porta grandi i ta gana 4-0. Esaki ta esei ta resultadonan ku nos a tin di Liga MCB ku a tunga fin di siman. Tambe nos a keda pa nos wak ku nos ta haña e resultadonan di beisbòl di nos di Nos Ken Nos Por ku tambe ta tumando lugá, tambe ta di nos hóbennan. Tin diferente kategoria di hóben pero nos ta bai buska pa nos por haña e resultado un manera ku nos nan por nos por haña e resultadonan ei mas lihe ku ta posibel ya nos por komparti el ku nos oyentenan tambe. Den momentonan aki nos tin den nos studio nos tin nos dos invitado ta nan mester ta kuater falta dos mas mi sa ku nan ta bai yega pasobra mi sa mi hulandes ta masha malu mi ta pensa mi a bin ku Ryan Marta mi tin miedu di papia ku nan mi ta papia nan stret. Anto m'a bin ku hende ku sa papia hulandes, anto nos ta laga Ryan bai kombersá ku nos invitado. Nos tin Jort van der Sande, ja? Ja. En de keeperstrainer. Ja, keeperstrainer. Ja, Inderdaad, ja. keeperstrainer van NEC. Ja, NEC. NEC, Ja, ja. NEC, NEC, ja. Welkom in. Dank u. Dank u. Oké, hier hebben wij Ryan Marta. Ken jullie Ryan Marta? Bekend gezicht wel. Ja, die gezicht ja, bekend gezicht. In ieder geval, Jort, ik heb jarenlang in Nederland gewoond, jarenlang in Den Haag, 15 jaar in Den Haag. Dus ik ben sowieso ADO Den Haag supporter. Dus maakt niet uit hoe slecht we het doen, blijf ik gewoon met het geel en groen. Oké, Bon? Ah, nu doen ze het goed. Ja, toch? Ja, nee, nou, welkom in ons programma. Jullie komen net terug natuurlijk van een winst. En jullie staan voor het eerstvolgende wedstrijd, waar ook een winst van verwacht wordt. Maar laten we het eventjes over hebben. Ik begin met Jort. Je speelt natuurlijk hoog, ja, je speelt gewoon professioneel voetbal in Nederland. En dan kom je opeens voor het Bonaireaans elftal spelen. Nou, gaan we het niet hebben over professioneel, want wij zijn gewoon amateurvoetbal nog op Bonaire. En dat is nu een beetje gemixt met een paar spelers die gewoon hogere klassen spelen. Maar ik wil het met jou hebben over de competitie zelf. Je speelt natuurlijk in een competitie waarbij je wel tegenover komt met bepaalde spelers die ook nog in de profklasse spelen. Hoe ervaar je eigenlijk de competitie in de wedstrijden dat je tot nu toe al gespeeld hebt? Ja, tot nu toe hebben we natuurlijk de wedstrijden waar ik bij ben geweest waren tegen Anguilla. En daarin zijn wij de afgelopen wedstrijden ook wel de betere ploeg geweest. Dus dan zie je dat het niveauverschil tussen ons en Anguilla, dat vond ik al wel vond ik al redelijk groot. Alleen, ja, het is wel, ja, er zitten gewoon wel heel veel verschillen in binnen een selectie. Waarin er bijvoorbeeld, ja, waar ik in Nederland voetbal, is het, is iedereen, ja, is het verschil tussen de betere spelers en de mindere spelers. Dat is dan bijvoorbeeld, ja, dat is heel weinig. En hier, ja, zie je wel een heel groot verschil. Want we hebben ook heel veel jonge jongens die dan net erbij komen. En dan zie je wel een verschil binnen de selectie. Alleen, ja, ik moet zeggen dat je dat op het veld, dat we dat best wel goed voor elkaar krijgen. Dat we elkaar wel dusdanig helpen dat het allemaal niet zo heel erg opvalt. Maar is het voor jou moeilijk aanpassen? Of wat vind je er zelf van? Ja, ik vond het heel lastig. Nog steeds wel hoor. Dat je bent bepaalde dingen gewend vanuit Nederland. Speelstijl of ook hoe een tegenstander speelt. En dat je denkt van oké, hoe ga ik mezelf zo met mijn kwaliteiten, ja, dat ik dusdanig ga spelen dat iedereen er het meeste aan heeft. Hè? Dus niet dat ik in mijn eentje allemaal dingen ga doen, maar dat het team zo sterk mogelijk wordt. En dat is wel heel lastig om daar een balans in te vinden. Ja, maar ook je weg in te vinden. Van op welke manier ga ik spelen. Dat ik zorg dat ik mijn teamgenoten help. Maar ook dat ik doelpunten en assisten kan gaan geven. En dat is wel, ja, het is wel heel erg aanpassen. En het is wel lastig om ja, om dan in één keer echt te staan. Je speelt natuurlijk in verschillende posities als dat je bij ADO speelt. Is het ook aanpassen of heb je dat zelf voor gekozen? Of heb je dat samen in overleg gedaan met de coach? Maar hoe zie jij zelf je positie binnen het Bonaireaanse elftal? Ja, nou, het valt qua positie wel mee. Want bij ADO speel ik ook aanvallende middenvelder. Dus dan sta ik ook op het middenveld. Wel heel veel verder in de spits gestaan in Nederland. Eigenlijk dit jaar bij ADO mijn eerste jaar dat ik echt vast op het middenveld heb gespeeld. Een paar jaar geleden bij Eindhoven ook nog eens. Maar ik kan wel op het middenveld spelen. Maar ik heb er ook met Roelof over gehad in de periode dat ik geselecteerd zou worden. Dat er vanuit mij, dat op het middenveld heb ik, ja, kan ik meer doen dan in de spits. Kijk, stel dat de opbouw vanuit achteruit niet zo goed gaat en je staat in de spits, dan heb je daar geen invloed meer op. Dan ben je daar afhankelijk van hoe het loopt. Alleen op het middenveld, ja, kun je toch wel vanuit het midden meer brengen aan het hele team. En ik denk dat dat een beetje het idee is ook. Ja. Ga ik een beetje overschakelen. We hebben de NEC keeperstrainer. Je hebt natuurlijk ook de NEC jeugdkeeper die hier zo speelt, als ik het niet slecht heb, in de selectie. Klopt, ja. Is het ook, hoe is het ontstaan dat jij uiteindelijk hier op Bonaire bent? Ja, dat is op zich wel een mooi verhaal. Een vriend van mij heeft hier op het eiland gewoond. Die werkte bij Defensie. En via hem ben ik in contact gekomen met Rugo, de teammanager. En uiteindelijk weken contact gehouden in aanloop naar deze wedstrijden. En een paar weken geleden kreeg ik de vraag of ik nog steeds mee wilde. En hier zijn we dan. En je hebt natuurlijk ook dat, je hebt natuurlijk, je hebt nu een NEC jonge keeper, volgens mij 16 is die. Ja, 16. Je hebt ook nog eentje van 16 à 17 van het Bonaireaanse elftal. Ja, van Real. Ja, van Real. Kun jij een beetje vertellen over die talenten, hoe die tegenover zijn? En als jij zou zeggen, voor ons, Sifmar is een, die heeft met al die selecties heeft meegelopen vanuit de jeugd. U13 selectie, U15, onder 17, et cetera. Het is gewoon een leuke kerel, hij heeft talent. Maar in hoeverre zou je kunnen zeggen van heeft hij in vergelijking met de Nederlandse keepers dat jij ziet, zijn talent? Ik denk niet dat je het echt kan vergelijken met elkaar. Bij NEC hebben we dan nu voor elkaar gekregen dat we elke dag keeperstraining hebben. Dus op maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrijdag. En zaterdag, als de jongens niet zouden spelen, krijgen ze ook nog een keer keeperstraining. Ja, nou, dat is al natuurlijk een groot verschil van hier op het eiland. Terwijl eigenlijk de teams eigenlijk de gelegenheid krijgen om 2 keer per week te trainen, anderhalf uur. Waarbij eigenlijk een grote opzet al weggaat van die anderhalf uur dat ze het met het kregen. Dus dat valt eigenlijk niet te vergelijken. Maar we hebben nu een paar keer getraind met elkaar. Dan kan je wat tips geven. Maar hij pakt die tips wel heel goed op. Dus Dat is geweldig om te horen. Ja, zeker, zeker. Want het is een groot talent, ook voor het eiland. Dus dat gaat helemaal goed komen. Als jullie dan zouden zeggen van, nou weet je wat, je ziet al een groot verschil als jullie het hebben met trainen. Bij NEC trainen dan, ik hoor al bijna 5 keer per week. Hoe zit het met ADO? Ja, dat hebben wij ook 5 keer in de week. En een wedstrijd daarnaast nog. Dus ja, de mate waarin ik met voetbal bezig ben. Ja, het is echt wel een baan waar ik 40 uur in de week misschien wel mee bezig ben. En als ik hier de jongens spreek en het is die wedstrijden en ze trainen 2 keer en soms kunnen ze een keer niet trainen. En vooral voor wat oudere jongens is het allemaal niet zo belangrijk meer. Alleen ik denk wel inderdaad, als je met jonge gasten die nog stappen willen maken, dan is het wel belangrijk. Ik heb ook toen ik jong was heel veel getraind. Ja, dat dat wel kan en dat dat er wel is. Dus dat merk je wel, dat er... Ik ben constant met voetbal bezig, gewoon de hele week door. En dat is hier natuurlijk is een beetje voetbal. Tuurlijk is het ook op plek 1, maar ja, het is ook, ja, je hebt ook werk en je hebt ook dat je een beetje moet chillen nog. En dat is, ja, voor mij is, het, is voetbal echt op 1. En ja, dat is wel lastig als je hier op het eiland bent om dat dan ook te hebben. En dat verschil, ja, dat zie je wel. Ja, in Nederland heb je natuurlijk ook nog het, als je bij een betaald voetbalorganisatie speelt, dat is school, dat kan je weer combineren daarmee. Dus de jongens, Daniel moet bijvoorbeeld 's ochtends trainen. Die gaat dan 's ochtends trainen, die gaat daarna naar school toe. Maar moet in de middag weer terugkomen voor krachttraining. Dus dat is ook nog 3 keer in de week. Dus ja, dat is best wel zwaar. Maar als we zouden zeggen, laten we zeggen, met alles dat onze weg gaat, laten we zeggen, we klassificeren ons vandaag met League B. Dan zit je eigenlijk in dezelfde league als dat je bijvoorbeeld Curaçao straks zit. Curaçao die speelt alleen met professionele spelers. Dus dan zit je in dezelfde league dat je straks met Aruba speelt. Die speelt ook, ja, die is nog een beetje gemixt, zelfs als Bonaire. Maar om die overstap te maken, is hoe belangrijk is het dat er gewoon meer trainingen zijn voor de selectie van Bonaire? En de jongens. Ja, ik weet niet of dan per se de meer trainingen voor de selectie van Bonaire. Maar ik denk dat je dan, ja, eigenlijk nog verder terug moet kijken bij de jongere jongens. Dus echt dat hier ook de talenten de kans krijgen om meer te trainen, om op een hoger niveau met elkaar te trainen. Dat er goede trainers zijn, dat er goede oefenstof is, dat er faciliteiten zijn. Dat ze, ja, zich eigenlijk net zo kunnen ontwikkelen als jonge jongens in Nederland, die wel, ja, al die kansen hebben bij betaald voetbalclubs. En ja, denk, wil je die stap maken, en dat zal, als je nou naar League B gaat, ja, dan kun je niet meer jongens die al 10 jaar of 5 jaar prof zijn bij zeg Curaçao of Aruba. Ja, dat gat ga je niet heel snel dichtmaken. Alleen, ja, dat kan wel, ja, als je dan ja, een paar jaar terug of een paar jaar verder in de tijd bent ja, om daar nu in te investeren, dat die jongens dan zich zo kunnen ontwikkelen dat ze wel mee kunnen met die gasten. Ja, ik denk wel dat het groot verschil ook wel ons grote voordeel is. Dat we eigenlijk zijn we heel weg met elkaar als groep. Ik ben natuurlijk voor de eerste keer bij. Ik merk dat de jongens goed met elkaar. En we hebben een goede coach. Dat is ook een groot voordeel natuurlijk. En ja, we zijn eigenlijk een soort vriendengroep geworden met elkaar. Die voor elkaar strijden in het veld. Maar als ik jullie zo hoor praten, dan kan ik ook aan jullie horen van hoe dan ook. Jullie voelen je eigen thuis in het Bonaireaans team. Zeker. Ja, zeker wel, ja. Dus en dan kennen we nog van jullie, laat ik zeggen, van talenten nog lang genoeg blijven genieten op het eiland. Allebei? 100%. Ja, Voor mij wel. dat hoop ik wel. Ja. Zolang ze mij blijven selecteren, ga ik er alles aan doen Om erbij te zijn. om erbij te zijn, zeker. Laat ADO dat toe? Ja, vooralsnog wel. En gelukkig heeft ADO ook in deze periode geen wedstrijden. Dus dan mis je ook niet zo heel veel. Dus dat is wel lekker. Dat is wel mooi. Dan ga ik ook een beetje overstappen. Want ik zie, er zijn er 3 jongens bijgekomen. Dan ga ik overstappen naar het Papiaments. Nos tin Anita, nos tin Anthony, si mi no tin ra? Marcelon. Marcelon, sorry. Adri, Cerveri. Nummer 18. Si. Jullie konden no, semper mi ta Adi. Adi ta bisa nummer 18, esey ta mi nummer cu mi bisa hopi ay. Marcelon, capitan di nos seleccion. Mi ta cuminsa na Marcelon como capitan. Ryan, prome cu esey, laga nos explica e trece dilanti. Nan ta mira mi riba pantaya por aki. Pero Shonan, awe tardi tin chance cu Boneiru ta drenta Liga B. Klopt. Explica esey, anto despues nos ta pasa cerca e otro invitado nan cayega. Si, ora mi ta bisa gewoon, si bo wak gewoon e puntuaje, Boneiru tin 6 punto si mi no tin era, na goal average nos no ta bay papia mes, pasobra boso tin mas goal average cu segun mi Cayman Islands. Cayman Islands mester gana pa asina ki pone nos den un posicion ferfelu. Cu un empate nos ta clasifica. Cu Cayman Islands gana, nos ta pone den posicion cu nos mester gana. Pero awe un empate nos por ta sinta na cas, manera mi a splica, ta come popcorn y asina ki ta clasifica pa Liga B. Maar Sean, kiko esey ta nifica pa abo como capitan? Anto con abo ta sinti bo mes na cas aki nan tambe na Boneiru? Ja, pa bay Liga B, cu ta nifica nos hopi pa nos. Nos ta bay mas un tiki mas profesional. Anto tur ta bira un tiki mas serio. Anto nos saca Boneiru su cara tambe den Liga B. Con abo experiencia tin na tur e weganan cu a wordo hunga? Anto vooral e wega, meneer, ayer, ayer zorg mi ta bisa, no, sa anteayer, e veld, ruman. Con bo san experiencia así? Bo mi ta wak e koe mi di tambe, yo, bo san trainen ki na riba veld di santo pa prepara pa e koe of ta con e koe a bai? No, no prepara riba veld di santo, sa ki no, pero ja, dat ta hopi, hopi, hopi moeilijk pa nos. Si veld, veld ta hopi stroef, hopi droog, dus mi sta wennen hopi, pero nos ta bon. Nos ta lucha. Laat me zien, no? Bos na mes, ta bai seka coach bisa coach, mi ta kere siguiente biata importante pa nos wak e veld op, so mi ta hasi un wega over di training riba veld di santo, pero nos tin veld di santo nan caminda e bala tambe ta bons bai, como no por domina mes un fácil pa train e riba, of como ta prepara pa siguiente bia pa un wega como ta bai paso. Segun mi ke sa Adri cu Anita por explica, un ta e veld ei so. Tin mas pais tambe cu tin varios bia cu boso a yega bishita. Anita mi por bisa tambe cu e veld no ta mane cu nos bak riba yerba artificial e bala ta core fácil, soepel. Ora bo yega nan cu ta e yerba no ta bon corta, e ta trece toch un dificultad cu ne, Anita. Sigur, sigur. Na prome lugar, ja, bon tardi, bon siman. Si, veld di kunstgras ta in termen di un otro for di Echte gras. So echte gras bo ta haña e hòlnan tin kaminda ku tin burakunan mene na tussenkijkers na songa ta gewoon ku tin kaminda ku bo ta stap bo pia ta bai abou ku tuku. Dus ta henter un problema. Mane Ryan a bisa bèrdat e ta un bon punto ku nos por trese ku nos por train riba tera ku tambe ta un kaminda ku tin yen piedra ku balanan ta dal den piedra kita. Dus esei tambe ta un ko ku bo por antisipá riba e vèldnan. Sí. Tur biaha ta manda ta un challenge ta dus mentalmente prepará so no yun ta men kos dus tur bo tin ku ègt ya bo mester bon di focus. Nos ta sigui nos ta sigui ku entrevista pero meimei di entrevista tambe nos kier a abri nos liñanan pa nos hasi un pregunta na nos oyentes televidentesnan ku ta sigui nos bo por gana un karchi pa mañan. Pa bo por bai wak e wega Boneiru kontra Sint Martin. Anto nos tin un pregunta pa nos radio escuchasnan, pa nos oyentesnan, bosnan por yama. E pregunta ta lo siguiente, Kon ta nomber di e goleador di mas chikitu den nos seleccion? Bo por yama nos, bo ta gana un karchi pa entrada pa mucha mañan. Anto despues nos ta bin ku otro pregunta pa entrada di hende grandi. Oké, dan ga ik, ik ga overstappen want deze antwoord wil ik voor jullie allemaal en ik denk de rest verstaat allemaal Nederlands. Um, ik begin bij jou. Uitslag van morgen. 4-0. Voor? Bonaire. Oké, nee, is goed. Ik moet het wel vragen, hè? Positief, hè? Adrie. Uh, 2-0. Zeker. King. Voor ons toch? Oké, okay, bon, bon, bon. No, hey, realistisch. Ryan, sí. Uh, oyentes, vamos a yama e pregunta um, ta Kon ta nomber di e hungador, e goleador di Boneiru di mas yong den e selekshon? Bosan por yama bo ta gana un karchi pa entrada pa mucha mañan. Marcelon. Marce, no, no Marcelon si no. Cada mente ki ta pregunta, por yey. Por yey, si, tambe. Si. Si. 3-0 voor Bonaire. 3-0 voor Bonaire. Ja, ik ga met, met Jan mee. 2-0 ook. 2-0. Ik, kijk, ik vind jullie heel zelfverzekerd. De eerste wedstrijd tegen, ik ben gewoon eerlijk. Sí, bo tin yamada? Yamada bo ta den aire, e contesta di e pregunta? Bo ta ruman por ta Fragile Michel, Anita. Yo nos tia cu nos. E ta e ta ok pa bosa? Fragile Michel, si, corectamente e ta ruman di Boroto, Anita. Si, e ta gané. Nomber? Bochincha. Leo. Leo Frans. Leo Frans, si. Leo, bo por pasa mañan merdia pa ta haña e kashi, pero esaki ta pa mucha, entrada pa mucha. No wòri ku kabes no. Bon. Mi tin dos yu, mi tin dos yu, mi sa kual nan, mi ta hasi un pregunta na nan wak ku nan por gand'é hoy. Ok, danki Leo. Leo ta gana su karchi pa mañan di mucha pa e bai wak e wega. Nos ta sigui. Bo tin e siguiente pregunta kaba Si, nos mesora? ta bai ku otro pregunta mesora. Ta pa un karchi pa hende grandi. Ate tambe ta masha fácil mes pasobra nos ke pa tur hende gana e karchinan pa nan por bai wak e wega mañan. Aktualmente den nos selekshon nos tin. Dos goleador ke mesun kantidat di gol den nos selekshon. Máksimo goleador di nos selekshon di Boneiru. Kon ta nan nòmber i kuantu gol nan tin? Bon, dan gaan we gelijk door. De eerste wedstrijd tegen Sint Maarten, ik zeg het gewoon eerlijk, we speelden heel veel meer op onze helft als dat we overkwamen op hun helft. Hoe bereiden jullie eigen voor voor deze wedstrijd, gezien de eerste wedstrijd? Ik zie sowieso, eerste voorbereiding, andere spelers. Dat is één. Dus je hebt andere spelers nu, je kan ook anders gaan spelen. Maar hoe bereid je er toch mentaal voor naar de eerste keer? Anita speelde volgens mij in die wedstrijd uh, middenveld. Maar je was meer tegen, tegen, de, tegen de verdedigers aan de hele tijd... als dat we de kans kregen om aan te vallen. Hoe gaan we dit anders aanpakken? Nos ta poko kouteloso pasobra nos no ta sa ègt kon nan ta hunga ni ki sistema nan bin kuné. Dus awoki ta full prepará, awoki nos sa kaba kon, pero ora ki nos ta bai mas riba nan tereno. Boso a prepará tambe dor di bijvoorbeeld wak mas video di nan otro weganan tambe? Òf boso a. Sí, nos a sa no. Esei ta hopi bon, esei ta hopi bon. Ryan, mi ta ripití e pregunta. Sí. E pregunta ta. Nos tin dos máksimo goleador den nos selekshon di tur tempu. Kon ta nan nòmber? Kon ta nan nòmber? Dos máksimo goleadornan di nos selekshon di Boneiru, kon ta nan nòmber? Kuantu gol nan a skor? Bo ta gana un karchi pa bo bai wak e wega mañan. Anita ta e bèk mañan? Sí, Dios ke. Ku Dios ke, oke. Anto kon nos ta bai ferwagt esaki diferente for di prome wega, Anita? Abo a No, e e. prome wega, si mi no ta te erá, korigí mi, abo ta ta kapitan. Bo a liderá. Sí. Kon bo ta hasi esaki? Awor ki bosan ta dos kapitan man di otro, kon bo, si, awor ki bosan ta dos, men dos ku a liderá e ekipo di Boneiru, kon bosan dos ta bai hasi e diferensia e biaha riba vèlt? Bon ya, di bo foutnan bo ta siña, si ta uno, anto nos a bai e prome wega riba opdracht, dus nos opdracht ta eigenlijk nos ta ta pa bai defendé, anto a base di esei awor ki nos a mira ku nos tin e kualidat tambe pa ataká no, anto Ora bo sali bisa ku nos haña mas refuerso, Yor t'ei, Berry t'ei. Dus nos tin basta hungadónan ku a bin aseka. Anto awor ku nos tin mas konfiansa parti dilanti tambe ta nos parti fuerte. Dus awor ku nos ta bai pusha mas, pone nan riba peliger awor aki. Pasobra nos mester, nan mester. Oké. Hoe vaak trainen jullie op afmaken? Want kansen creëren doen we steeds vaker. ik, ik, sorry, ik hoor jullie lachen, dus jullie zijn het met mij eens? Of hoe, hoe moet ik dit zien? Kansen creëren de afgelopen twee wedstrijden doen wij steeds vaker. Maar het afmaken van goals laat nog te wensen over. Ik, ik praat nooit. Het, het, het is best wel moeilijk om een vies woord aan mij te krijgen, maar het lukt jullie wel hoor. Want ik zit daar te schelden, want waarom gaan die goals er niet in? maar hoe gaat dat? Hoe, hoe zelfverzekerd zijn we van het afmaken van morgen? En merken jullie dat zelf en hoe pakken jullie dat op? Ja, het, het, is natuurlijk altijd in eerste instantie heel belangrijk dat je, dat je die kansen creëert. Hè. Kijk, het creëren van kansen, als je ze niet creëert, kun je ze ook niet missen. Dus ik heb liever dat we, dat we veel kansen creëren en, en missen dan niks creëren en, uh, en dus ook niet kunnen missen. Maar ja, natuurlijk vooral de wedstrijden tegen, tegen Anguilla en vooral denk ik afgelopen wedstrijd hadden we het idee van ja, we kunnen, we kunnen echt wel meer dan, meer dan vijf goals uh, ja. scoren. Alleen ja, dat is, dat is niet gebeurd. Natuurlijk is het wel een, een aandachtspuntje. Dus nou, ik denk dat we in ieder geval vanavond ook weer, uh, weer, uh, weer aan de bak kunnen om, om in ieder geval daar weer op te trainen. En daar hebben we ook tijd voor. Maar ja, dat is voor iedereen wel, wel een ding. En daar zijn we ook allemaal bewust van. Dus. Oké. Okay. Bon, nos tin un oyente, uh, oyente, bo ta den aire, pregunta kòrtiku pa nos por sigui. E kòrtiku asina ki Rilov, DT di selekshon di Boneiru. E ta den e studio ei? No, e no ta den e studio awor aki. Nos tin e hungadornan den den e studio awor aki. Bo tin pregunta pa nan? Pregunta. Pasobra pasobra mi ta haña ku Rilov mester ta den e studio ei komo un invitado presimpal. Masha danki, pasa un felis atardi. Nos ta invita e hungadornan pa nos combersa cu nan. Ok. Bon, danki Ibi. Nos ta sigui cu nos tin un pregunta pa gana un karchi pa mañan pa entrada. E pregunta ta, nos tin dos goleador cu e mesun cantidad di gol cu ta na cabes di nos seleccion, cu ta den nos seleccion di Boneiru. Con ta nan nomber? Mi ta cuminsa na bisa pa haciel e mas facil, tur dos tin seis gol. Ke men bo por yama duna ta ken ke goleadornan di nos selekshon. Tur dos tin seis gol riba nan nomber. Ryan. Ja. Zijn er meer spelers die bij de selectie aansluiten vanmorgen, die wij niet weten? Of gaan we met dezelfde selectie dat we gewoon de afgelopen wedstrijd tegen Anguilla hebben gespeeld? Ja? ja? Oké. Okay. Sorry. Nos tin un yamada, yamada bo ta den aire, contesta. Bon tardi. Por ta Jurek Saint Paul ku Arton Cecilia? Korekto. Jurek Saint Paul i Arton Cecilia. Tur dos tin seis gol riba nan nomber. Nomber por fabor? Tur dos a dimi, nami tur. Leo Frans a trobe. Leo Frans ta bai ku e karchi la wet. Mi amo ke Leo, bo tambe ta den. Danki Leo. Nos ta den parti final tambe. Nos a keda ku un minuut mas pa nos rond up. Jonas, ik heb een paar pandushi. Het is van mijn vader. De bakkerij van mijn vader. Hij is lekker hoor. Ja, hij is de beste. Ja, ja, eventjes richten naar de huidige captain. Vandaag is toch een belangrijk wedstrijd. Voor jullie ook. Ik noem het vandaag ook een belangrijk wedstrijd. Maar hoe kijken jullie hier tegenop? Want als eigenlijk team zou je kunnen zeggen... het maakt niet uit wat de resultaat is van de wedstrijd. We hebben, jullie geven er allemaal aan. Jullie gaan om te winnen. Maar hebben jullie al besloten dat jullie aandacht gaan besteden vandaag aan de wedstrijd vandaag? En maakt de uitkomst voor jullie toch een verschil van hoe jullie morgen de wedstrijd ingaan? Ja, voor ons is uh, ook al spelen ze gelijk, ook al verliezen of ook al winnen ze, willen morgen sowieso winnen van Sint Maarten. Dus, uh, dus uh, we kennen morgen gewoon de winst. Dan ga ik verder. Anita, wat is de winst van morgen? Ja, 2-0. Dus ik heb 3 maal 2-0. Een heel, heel zelfverzekerde keeper trainer hier zo. 4-0. En eh Poirier had welke? 3-0. Dus eigenlijk verwachten we gewoon veel doelpunten en 0 doelpunten tegen. Dus voor jou, denk eraan, goed, 0 doelpunten tegen heeft iedereen. Dus, 3-0 bijna 0. Ja. Dus, eh, maar voor de rest, eh, we komen eigenlijk aan het einde van de, de programma. Ik wil jullie heel erg veel bedanken. Maar vooral wil ik jullie echt heel veel en heel veel en heel veel succes toewensen. En laten we zeggen, als dit het begin is, laat het eigenlijk een goed begin zijn. Laat het een goed begin zijn eh, met allemaal. Voor Bonaire is het, daarom zeg ik, het is klein, het lijkt niet veel, maar voor ons is voetbal echt alles. Dus eh, jullie zijn allemaal als spelers, ik zeg het altijd, ik krijg er zelf kippenvel van. Jullie zijn wel allemaal spelers, heel belangrijk voor ons. Ik, ik leef mee. Ik weet zeker, de heel Bonaire leeft hiermee mee. En het is misschien geen eh, stadion zoals jullie dat in Nederland gewend zijn. Maar het stadion dat wij hier kunnen vullen, dat doen we dat gewoon met echt heel veel liefde. Dus eh, veel succes morgen. En ik, eh, ik ga morgen voor, ik doe de minimum, 1-0 voor Bonaire. Let's go, maar winnen sowieso. Drie punten. Drie punten. Ja, drie punten is belangrijk. Algo mas, Manosera? Um, si, Shonan Tour, awe tardi tres or tin e wega di Cayman Islands tonga kontra Aruba. Nos ta bisa fecha akinan Aruba bai ku tur tur nan forsa gana Cayman Island anto mañana nos ta bai celebra den stadion Antonio Trinidad ora ku Boneiru gana di Sint Martin tambe pa mustra ku ta riba Aruba nos ta stens pa drenta. Pero nos ta drenta riba nos mes forsa den Liga B. No importa, tres punto ta importante. No, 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 no. Nos tur ke di a bisa score. Ki score? Mi tambe ta bai ku dos nada. Oh, ya bon, kla ta. Danki Shona. Mañan nos ta ei ku rifa ku dos karchi mas di entrada ke mens ku wak pa bo ta klabá na radio mañan pa bo skucha bo pregunta pa bo por gana bo karchi pa bai wak e wega. Te mañan ku Dios ke. Malas, Malas Catering ta ei pa ku su kumindanan tur fin di siman for di djabièrnè pa djadumingu na Malas ta habrí i bo por yama si bo bestelling na number di telefòn shete nuebe dos diesinku ochenta i seis. Nan ta keda na Kaya Kasike number dos i ora bo bestèl, bestèl trempan. E bo ta haña bo kuminda mitar di diesdos pa dos or, bestel trempan paso serka malas op is op. Anto awe Omira Snack, Omira Snack tin bonchi kòrá, galiña stobá, steak, kutsmol, sopi di galiña. Ami ta bai buska mi galiña stobá. E e Omar, prepar'é pa mi pasobra mi ta na kaminda. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra por kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Yama Peters Distribution Bonaire na shete unu shete seis kuater kuarenta i seis. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen 72 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen 72 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment, dal Gami un yamá na sinku binti 43 sero seis. Bonaire Tires Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na sinku binti 43 sero seis. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na shete nuebe sinku, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo di mainta for di shetor i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada. Di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e porkchop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Tur esakinan di unda Ackerman Auto Supplies. Nan ta masha gusta. No keda sin bishita Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Tambe ta keda Napa ora bo tin mester piesa pa auto ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan Bo ta haña nan na Napa Auto Parts. No lubidá ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stòk. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidróliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta haña esakinan na Napa Auto Parts. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Pavo Real ruman, bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real. Y tambe Pump Station Rincon pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon gasolin, gasoil, boter di gas chikitu. Tur esakinan ta na Pump Station Rincon. No lubida tambe cu tin zeta pa motor, tanki gasolin como di gasoil. Pump Station Rincon pa bo tank super trankil. Ta na Pump Station Rincon bo mester ta. Yama nan na shete diesshete seis tres sesenta i seis. Fábrika di blòki Balentina. Blòki pa blòki tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika blòki Balentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, tur esaki di fábrika di blòki Balentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, Pero kuidou, pa bo no brua, pèrdè plaka. Paso esun ku ta bende blòki ta esun di bei. Valentina, bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, E webonan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webonan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webonan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Kiter, pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter, Kiter. Kiter, nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ta na Kwiter bo mester ta. Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Tung Fong Store, Tung Fong Store bo mesa. Bo mester algo pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Mas ku klaru, no lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi. Mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, tur kos bo ta haña pa na Flamingo Party Rentals. B'a kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Flamingo Party Rental. Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio? Flamingo Party Rental. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion? Flamingo Party Rental. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, Flamingo Party Rental. Pa tur esakinan, yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubida, nan ta keda kaminda ya tobako i Kriabon tin hopi kuminda pa bestia ku a kaba di yega na Kriabon. Constant BV di nos amiguita Liseta huntu ku Patun Saragoza. Bo mester di un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa. Mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc su sistema ku nan ta traha airu, vacuum, ora bo flush'e e ta hala e shushi bai kuné. Un tiki awa ta basha, esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No lubidá ku nan tin e veneno ku nan ta mata tur onkruid tambe. Constant BV i bo por swipe tambe na Constant BV. Yama Liseta libremente. Malas Catering, Malas Catering Surinaamse eten. Ai Malas, de lekkere pizza, di bami, di roti, oh, God zeg! Oh, housi moxi, ai ai ai, dushi mes hombu na unda? Na Malas Surinaamse etens, ya. Mitar di djesdos nan ta cuinsa, bo por yama tambe y order bo bami, nasi y tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip. Yama Malas na shete ocho dos, diesinku ochenta i seis. Yama Malas Surinaamse eten for di djabierna, djasabra y djadomingo. Malas Catering. Union Mini Market Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki cantidad di fruta y berdura fresco a caba di yega na Union Mini Market cerca Patricia. Bo mester di un cru na Caya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete dieshete, bintidos, setenta i ocho. Union Mini Market. Bonaire Grill, Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa, bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi. Na Kaya Betico Croes, einan bo ta haña Mike ku su garoshi, pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo mes sa, bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Mi ku e oló aki hòmbu. Kon ta yu, holó malu di bestia putrí karni. Laga Mister Sweeper dale un labá pa bo. Limpi limpi. Mira aki, Mister Sweeper ta dale un labá, es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta pe, e ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru, ku tin kapsalon. Mister Sweeper ta dale nechi nechi pa ambe pa bo. Mister Sweeper ta limpia kas, hotel, apartament, tur kos. Yama Jerry libermente. Mister Sweeper ba tende? Pastechi and More di nos amigu Egon Manuel. Bo ke gana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor òf seka Egon Manuel aya na kanto di a playa. Egon! Silvam Cargo and Services, bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silveri na 701 33 22. Gerald Silveri ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silveri ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silveri su Bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silvam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more, pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e miyon variacion di pastechi y Johnny Cake nan cu ta keda prepara e momento ey bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidi. kòsnabif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Ta sali bra bra vrom vrom, bo a pidié. Bra bra vrom vrom, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Ta sali bra bra vrom vrom. Rocargo Logistic Services ta specialista den verhuizing, tanto pa paketá y descargá. Rocargo su personal ta atendé bo carga na un manera personal y profesional. Tur siman container ta sali garantisa for di Merca y Hulanda directo pa Boneiru cu un tempo di transito minimo. Agente na Merca ta Amcar Freight. Y agente na Hulanda ta IFC International. Rocargo ta traha bo papel di duana rapido, atende pago di tur bo gastunan di ABV, flete y transporte. Rocargo ta brinda bo un servicio completo cu tur gastu ariba un factura, practico pa bo administracion y sin core core. Cu Rocargo importa bo carga ta facil y lihe. Nan ta situa na Calle Industria 12, telefon shete djeshete ochenta i nuebe bintidos, email info at rocargo dot com. Black Friday na Bonaire Superstore e ta on Pa pueblo di Boneiru, pa grandi y hasta young Loco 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 nan ta rey di descuento Tur bo deseonan di compra san tin por ciento Black Friday day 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 Bonaire Superstore ta rey di descuento Black Friday day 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 Na Bonaire Superstore bo ta sali contento Black Friday di Bonaire Superstore dia 24 di november 2023, sinku or meinta te ku ocho or di anochi. Special riba airco, television, stof, paña, sapato, cortina y hopi mas. Casi tur cos tin por ciento riba dje. Pasa Bonaire Superstore caminda bou di un solo dak bo ta haya mucho mas hopi cos ku Friday hopi day cos. day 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 na Bonaire Superstore bo ta sali contento. Black Friday day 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 day. Awor konsulta online gratis pa esnan ku ta interesá pa chèk nan oura. 100% lo bo tin un bon resultado, manera, limpiesa na laman, suerte di amor, kore ku yalus envidia. Nos ta kibra tur tipo di trabou diabóliko. 24 ora lo bo por mira e resultado. Dòkter Sarai. E ta na Kòrsou, Boneiru, Aruba, Hulanda, Sint Maarten. Ya dos luna ku tabata bai kasi ku bo ta bisa no, bo no ta mira resultado pero poko poko pero sigur a duna resultado. E angelnan ku doktora Sarai tabata traha kuné ta magnifiko, nan a hasi un trabou maraviyoso ku awe mi tin mi kasá, mi mi papi, mi dushi, mi amor di mi bida bèk serka mi den mi brasanan, hopi felis, kontentu, agradesido mi ta na doktora Sarai i ku su angelnan. Ku a yuda mi asina bon ku mi a gana 10,000 florin na number ku mi por hasi tur lokualnan ku mi ta tin nesesidat di hasi. Un biaha mas, hopi danki na Sarai i su angelnan. Pa traha sita ku dòkter Sarai na Boneiru, yama 786 09 59. Mi ta ripití, 786 09 59. Di seis te ku 30 di novèmber bo por pasa angua kontra corona sin sita den bario. Pa mas informashon tokante orario i e lugá pa pasa angua, wak na www.bonairegov.com. Bo ta drumí na kama i no por sali pa pasa angua kontra corona? Yama e number grátis 0800 0800 pa traha un sita pa pasa angua na kas. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki Selibon tin di dominá, e ta hasi su parti hiba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin, bo benta o tira den ku sushi. E bunitesa di Boneiru ta su limpiesa, kuida medio ambiente i tambe naturalesa. Un ta importá si bo ta grandi o chikí, redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta hori, hasi bo kos, tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fácil, sigur i automático. Ora di paga. ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaluna 20 di november. Un siman nobo, un siman yen di expectativa, un siman tambe natural cu bo soñonan cu bo tin, bo aspiracionnan bo tin, bo mester bay p'e. I corda semper mi conseho ta, en ta cay di cielo. Bo tin cu lucha p'e, lora manga e camisa bay p'e. Anto si acaso mes bo no logr'é den e tempo cu bo ke, no mira esey como fracaso, mira mira esey como un oportunidad pa bo sigui lucha te ora bo alcansa bo meta. Bo ta yeg'é. Si e ta di bo, bo ta leg'é sigur. Awe den nos programa nos tin como invitado diputado Nina den Heyer, manera nos a pidi, oyentenan a pidi tambe, bia pasa nan tur tres ta tey pa un sorto di sera conoci. Nos ta tin entretanto señor Abraham como diputado den su awe nos tin Nina y nos ta spera cu e siguiente siman ke ta cla nos lo tin diputado Angelica Cicilia tambe. Nina bon tardi, bon bini cerca nos y bon siman pa bo tambe. Bon tardi Nochi, bon tardi na tur cu ta scucha, bon siman pa Awe bo tin dos cos di duna bo chens, dos cos di celebra of dos cos di manda un bon deseo. Un cu a pasa ayera y un djawe. Si. Mi ta mester bisa bo ta kua, bo mes mester sa. Lei wak bo ta kòrda la. Si. Ayera tabata Dia Internashonal di Hende Hòmber. Hey, boy. Eso. Por esaki mi ke deseá tur hende hòmber i mucha hòmbernan. Mi ta spera ku nan a pasa un dushi dia. Hopi hende ta puntra pakiko tin e dia aki. Wèl, e ta netamente pasobra tin hopi kos ta pasa ku hende hòmber. Of mucha homber anto no ta papia over di dje. Tin malesanan ku nan ta enkontrá nan mes kuné, por ehèmpel malesa di prostat i otronan, pero e kultura di nos hende hombernan ta ku nan no ta papia derover, nan no ta bai dòkter, nan no ta atendé nun dje koni. Juist. Dus netamente ku un dia asina ta importante pa bo enfoká riba e kosnan ku ta tene hende hombernan bezig i pa bo por duna nan atenshon i elogiá nan I nan tambe. balor tambe no. Korekto, Nan di korekto. nan di kantiko yama muhé ta manda mundu ma puntra nan kon a para ku nos. Bon, bosan ta manda na banda. Ah bon, ok, ok, nos ta manda nos tòg tòg nos tin un ròl. Juist. Ok. Anto awe ta Dia Internashonal di Derechi di Mucha, dus awe tin e kaminata atrobe organisá ku fo'i dje tempu ayá tabata wòrdu organisá dor di Sebiki i otro organisashonnan, awor aki Akseso ta sigui kuné. Dus e parada di lampion, kaminda mayornan huntu ku nan muchanan por pasa den e kaminata, anto para ketu un ratu atrobe na derechinan di mucha. Ok. Abo den e gobierno nobo aki bo tin e responsabilidad riba e directorado di Cuido y Comunidad, Samenleving en Zorg, cu ta na Caya Neerlandia pega cu nos aki. No ta straño pa bo? No. Ta te bo ta tin prome cu bo abandona, Correcto. entre otro di nan. Si bo dis haci cortico un inventarisacion di loke bo bay laga y loke tabata tin pending y loke ta bay tin, dus e tres pida, loke a pasa, loke tin pending, con lo bo describié? Bo mi por describié cu riba cierto punto a sigui un tiki e liña cu ta tin. Esaki mi tin cu bisa pasobra diputado Kroon tabata tuma contacto cu mi tambe ratu ratu over di e liña di pensamento. E otro cos ta si cu e speed a baha hopi y cierto cos no a sigui. Anto esey mi ta haña jammer pasobra tempo si ta bay laga nos. Pero bo a haña argumento dicon? Wak, mi ta kere e tin di haber si ta bo area di experticio, bo ta pusha mas riba dje ku si e no ta. Ma komprendé. Si e si e no ta bo area, bo ta bai ciegamente na lokual ku ta wòrdu bisá na bo òf ta wòrdu konsehá na bo sin ku bo tin bo propio bista van hey no, lokual ku awor aki segun mi e kos ei no ta kuadra mashá òf Ok, m'a scucha, pero tog mi ke pa nos haci tal. Dus esey mi ta kere a a hunga un rol y tambe si mi scucha den mi directorado vooral, ya ta tin preocupacion si tocante di e, como ta bisa, e ondersteuning cu otro directorado mester duna nan. Paso cierto cosnan ta depende di departamento huridico, cierto cosnan ta depende di departamento di personal of departamento di finanzas. Dus tin motibunan si pakico cierto trayectonan no a bay mesun liye cu nan por a bay. Ok. Pa hende aki for comprende bon, bo tin un directorado cu ta enfoca riba e ser humano, su desaroyo, su deficiencia, su exito, etcetera. Pero, Hopi bia e ta dependé tambe di e forsa ekonómiko pa logra sierto kosnan ku pa bon e balansa den e desaroyo sosial i ekonómiko. Ekonomia traha sèn, ami ta bisa semper ekonomia traha sèn pa esun sosial gasta. Otro den ta bisa si esun ku ta sosial no por gasta pa loko pasobra ekonomia no por karg'é. Un di e un di e aspektonan humano ku tin n'e momentonan ku ta hopi aktual Ta i lo keda ta ku e logro ku bo tambe tabata partísipe grandi den dje, ta ku despues di diestres aña a krea un sistema digno di eksistensia pa nos hende, tantu esunnan ku ta pober pa nan ekis motibu, pa malesa, loke sea, komo esunnan ku ta no ta traha, penshonado, pero tambe esunnan ku ta traha. Korekto. E preokupashon mayó ku mi ta tene tur e dianan aki afó, aki den den e programa di radio ta mira pa no a duna nos e sèn ku man robes i kit'é wero ku man drechi. No ku ta gobièrnu, pero ku tur hende ta hambrá pa e kantidat di plaka ku ta bai drenta den nos ekonomia, tur hende kele. Korekto. Ta komprondibel tambe. Korekto. Bo, anto e pregunta ta ki ròl gobièrnu, bo direktorado tin den dje? Bon, E preokupashon e ta un preokupashon ku nos komo Kolegio Ehekutivo tambe tin, pero mi ta kere e lokual ku nos por hasi, lokual ku ta den e posibilidat ku nos por hasi, nos lo tin ku bai hasiel anto liye. Un dje esakinan ta por ehèmpel e parti di kontrolamentu di preis. Nos sa ku tin awor aki kaba ku Fundashon Tienda pa Konsumidó ta hasi e prijsopnamenan, pero nan no ta publikando nan tur luna. Nos ke bai na un sistema ku nan ta publiká nan tur luna atrobe, anto ku nos ta bai duna konosementu van tende esaki ta e supermarket karu, esaki ta esun mas barata. Pa nos kuminsá konsientisá hende tambe, pasobra si bo mira en bèrdat kon ta hunga ku e prijsnan awor aki e ta e ta inkreibel. Dus einan bo ta kuminsá kuné tambe pa un parti, anto ku ta mira ku ta kontrolando nan. I ora esei ta nifiká bisando esei ku no ta solamente Fundashon Tienda pa Konsumidó ta bai hasi e e nan mi bisa e meetingnan di midimentu di preis, pero tambe ku nos departamento di Toezicht en Handhaving ku otronan tambe ta bai drenta tambe pa mira i wak kiko ta pasando. Wak mi ta haña si tambe ku no mester bai abusá di nos hendenan ku awor aki por fin ta bai haña un rosea, anto awor aki komersiantenan ta pensa nan ta bai saka nan sla. E kos mester keda si un manera hustu, anto mi ta kere nos tur tin un tarea den esaki pa señalá kosnan asina. Di mes gobièrnu no t'ei tur kaminda, nos no tin wowo tur kaminda, ta bon pa hende keda señalá. Inhustisianan. Wak, di mes yanüari tur yanüari bo tine ku preisnan ta subi un tiki. Pero e no mester bira algu desproporshonal, e no mester bira absurdo. Dus, bisando esei, nos tin e parti ei ku ta bai hasi, nos ta bai. Promé ku bo sigui esei, bosan ta bai tene e loke gobièrnu por kontrolá ta loke e por stipulá. E makutu ta keda meskó, ta ampli'é, ta kambi'é òf tin pensamentu pa kambi'é ku kos ta mas saludabel, por ehempel, mi ta duna un ehempel, en bes di karni porko pone berdura. Korekto. Henter e proseso di makutu básiko nos ta bai wak esaki atrobe di mes, pero mi ke kòrda tur hende si nos a kaba di drenta bèk. Ah, si. Dus, Pero ta abo ta abo komo No, hende no, ta no, hasi no, eso. no ta ami, pero pa nos tene e espektativanan si realístiko. Nos no por hasi tur kos awor aki mesora. Nos tin ku tuma nos tempu, wak e kosnan bon, pasobra ora bo drai nun skruf aki banda, aya banda por ta otro kos a daña. Dus mi ta pidi si un tiki pasenshi ku nos, nos tambe sa kos ta pèrèpènpèn, Pero esei no ta kita ku nos por hasi kosnan pa loko. No, mi ta komprendé. Lo, loke, kiko e a bin dilanti ku nan ta sinti ku tin komersiante ta kuminsá kome Sí, riba fo'i e preis djawoki. sin e sèn te Korekto, kaba. Esei, korekto. esei ta e preokupashon. Korekto. Anto kiko por hasi? Bon, Korekto. e prijsvergelijking Sí, sigur esei ta un. sowieso ta bai hasi i asina nos tin mas kos pensá. Nan tin ku wèrk nan uit pa nos awor aki anto yori pa nos por pone nan den akshon. Lokual ku nos ta bai hasi di nos banda tambe ta e parti di kampañanan di konsientisashon ku tabata tin. Manera ta konosí nos tabata tin un kampaña Wak Bo Sèn, manera nan ta yam'é. E kampaña aki nos ta bai purba huntu ku Akseso pa boost e, pa duna èkstra atenshon na esaki. No solamente e echo ku bo tin ku bai wak na kiko bo ta gasta bo sèn, pero tambe pa realisá oke bo ta bai haña mas entrada, paga tinu. Bo sa, pa pa bo no pensa manera ey hopi sèn ta bai drenta èkstra anto ku bo ta bai gast'el na Na koi loko. Koi loko. Nos mester bai bèk n'e base, n'e n'e e pida básiko ku nos a siña fo'i ten nos ten antes di nos grandinan. Bo ta paga bo kosnan primordial promé, anto mi Bisa na kinan ta? Bo kas. Bo hür di kas? Kas promé ku tur kos. Sí. Kiko ta ku pasa, kas t'e promé kos ku mester paga. Tin un pensamentu eróneo ku kasnan di fundashon ta kasnan di gobièrnu, dus no mester paga. No, lubidá. No ta kuadra. Kasnan di fundashon Kas Boneriano masha ten no ta kas di gobièrnu mas. Ta gewoon un organisashon ku ta verhür kas. Dus bo mester paga bo kas. Den sektor privá tambe bo mester paga bo kas, si no nan ta saka bo. Korekto. Awa koriente. Awa ku koriente tambe ta e otronan primordial ku bo tin ku paga. Ora bo kabi paga eseinan, kuminda. Akohida di bo yu. Riba esei tambe nos ta trahando pa sigui bahele. Mayornan ku no por paga tin e supsidio di gobièrnu ku por yuda ku paga e pida ku falta. Pero nos mester konsientisá nos hendenan bèk kiko ta e kosnan primordial ku bo tin ku sali paga promé. Korekto. Despues di esei bo ta bai pa e otro kosnan ku bo por gasta bo sèn na dje pasobra. I tambe pone un banda. I tambe pone un banda. Sí, pa tempu malu. Ni maske kiko ke ta, eh, si e ta sinkuenta sèn, un dòler, kada un chipi chipi ta yuda pasobra e sinkuenta sèn ni tres bia bo tin un kipashi. Korekto, sí. Pero ta kosnan ku nos tin ku bai konsientisá nos I den hendenan. esei bastante agresivo den e Korekto, kampaña. nos ke bai start desèmber aki kuné. Banda djesei nos ke start tambe ku e kampaña atrobe di Sali Safe. Pasobra den e kampaña di Sali Safe tambe bo ta pone atenshon na bebementu eksesivo, kual tambe ta gastu èkstra, i i sali bai fiesta, wak bo seguridat, tur e pida pida kosnan ei ku tambe ta importante paso nos ta mira tambe ku e banda tambe manera laga lòs bai. Nos ta drentando dianan di fiesta, ke men dianan ku hendenan ta hopi alegre, nan e pone asina ta dal dos tres drink èkstra. Ku su No ta kita konsekuensianan esei ke por pasobra ta tin. hende nos No, tur ta. korekto. Mi ke dis puntra nan pa mi sere pidi e e kampaña di of kampaña e maneho di atende ku hendenan ku debe. Si. Ta kontinua pareu kuné? Pasobra Si. esei tambe por yuda. Si, e pida di maneho di debe tambe ta algu ku Fundashon Akseso ta enkargá kuné. Esei tambe ta algu ku ta sigui. Esaki tambe nos tin ku sigui riba e trayekto ku tabata tin. Pa bini ku maneho tambe tokante esaki kon ta hasi e schuldhulpverlening ku tur e pidani. Bisando esei, awor aki tin un un presupuesto pa kambia un lei pa baha e rente di kredito. Oké, si. Esaki ta algu ku pa hopi aña a pidi pa hasiel. Pasobra na Hulanda e rente ta, si mi no ta erá, dieskuater òf ta diesinku por shento, seka nos e por bai te bintitres. Dus awor aki ta proponiendo pa bah'é un tiki pa asina baha esaki tambe, pasobra ta ta hopi erg ku bo ta hasi un fiansa, pero na final ora bo a kaba di paga e fiansa ta manera. Exacto. Bo fia dos biahe sen. Bo comprende? Sí. Dus con asina tambe nos tin cu paga tino riba dje. Conta cu e e alargamento di e 1300 dollar pa aña binti 24. Pasobra esey tambe a bia pasa e no a bay bon den sentido no cu esey no ta tey pero hopi hende no haci uso di dje. Bo sa Correcto. un bista. Correcto. Awor aki si mi no ta hera ta 1600 cas a haci uso di dje. Doscientos calculacion ta casi 3000, 4000. Si ongeveer. Locual cu nos ta bay haci, nos ta bay haciele un biaha mas, pero pa esaki nos ta pidi e hendenan cu por a verhuis entre tanto, ke men dia nan haña esèn cu awor aki si nan a verhuis, nan mester geef door esaki. Pero mas informacion echt over esey ta bini. Pero esey tambe ta bini. Tambe ta biniendo awor aki y nos ke bay un manera mas agresivo drenta den bario, bay seca hendenan na cas anto pa wak ki necesidad tin. Ku esei ta nos ta bai traha huntu ku si tur kos bai bon ku Sentro Akseso i tambe ku SZW pa konhuntamente nos bai nos probablemente nos ta bai hasié bario bario pa drenta i wak mesora kiko tur ta e nesesidat pasobra por ehèmpel te parti di koriente nos ta chèk si e hende a hasi e petishon pero nos ta wak mesora tambe e parti di bijzondere onderstand ku tin por ehèmpel e hende su kama un ta bon òf su frishider un ta bon pa nos hasi tur kos den un tiru pero na un manera mas ku nos ta bai bario pasobra e manera di warda pa nan bini nan no ta bini anto e otro kos ta wak hopi hende tin Of un boka ta bisa otro, si nan ta pidi bo stelashi. Pero mester hasiel Tin bia tur kos, bo mester duna bo informashonnan dikon pasobra mañan ku Dios ke nan tin ku kontrolá tambe wak ku un ta amigi Nina a haña Ma komprendé bo. e energietoeslag of kon asina. Ke e sèn a bai kaminda mester bai. Kaminda mester bai. Korekto, korekto. Anto ya tin bia e ta un tiki fastioso pasobra bèrdat bo tin ku mustra sierto papeleonan, pero n'e otro banda mi ta bisa bo ta haña algu na su Lugá. lugá sí. Sí, sí. I no mester tin bèrgwensa. No. Hende, pobresa òf falta di sèn no mester ta bèrgwensa, Korekto. ta realidat di bida. Nos tur ta Korekto. pasa den dje. Anto si nos no haña un bista di kuantu hende tin mester, bo no por traha bo maneho riba esaki tampoko. No, claro. Bo comprende? Dus, Bo sa bo tin ku kuminsá di bo tin ku sí, kaba. paso awor aki por ehèmpel, Hulanda bisa bo sí hende ora bo ta papia kuenta yen hende ta den pobresa ku kiko ku torno, pero mira e energietoeslag kon tiki hende a bin apliká. Korekto. O sea, dus e ora ei ami tambe ta keda manera Ku boka yen djente. ku mi boka yen djente. No, mi ta komprendé, mi ta komprendé. Ke men, shownan ta nos tur huntu. A traha dos tur huntu mester sali fe dje problema i duna tur informashon ku bo tin pasobra esei ta aliviá bo tambe pero ke yudansa ku bo ta haña. Pues bai bario ta un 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 kos hopi hopi positivo. Esnan di kas pa nan komprendé ke kas ta bai subi. Ora e minimo loon subi. Sí. Pasobra mi lo lo mira lo mira ku si e ta paga ban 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 ku e bisa e minimo ta ban ku paga e minimo loon ochenta. ban ku e minimo loon Aha. ta die ta 1236 awoki ke men un hende ta paga 123 dòler ta so dies por Sí, shento. 10%. Si e bira mañan 1570 e hende debe paga 157 e ta paga binti dòler mas Oh, so ta dies por mi ta ku esun di dies Sí, por sí, shento sí. natural esun di di te 24% tambe ta yega pa e hende komprondé Ku ta asina e sistema ta. A menos ku bo san bisa Ben no subi. No, si nos Pero bisa, en si nos principio es. bisa Ben no subi, e ora e otro pidanan di e kompania ta bini den problema ku nan no por bai traha kas nobo. Korekto. Paso nan ta pèrdè un, Un entrada. un entrada. Ok, pero pero nan komprende un ta un ta e subida ei ta mará na e sistema di Sí, hür. sí. Kasnan di fundashon, paso ta kasnan di fundashon. Si ta den Partikulier, si ta pa bo ta hür pafó di fundashon, e ora si ku e doño di kas bin bisa bo awor ki diripiente hür a bira doshen dòler mas karu, e ora tin un ku a bai robes. Korekto, si. Pero e kasnan di Fundashon Kas Boneriano ta basá riba hendenan entrada. Ke men e hür di e kas ei no ta un hür fiho. Korekto. P'esei bo por haña tambe, por ehèmpel, ku bo bisiña ta paga shen, abo ta paga ochenta, esun na otro banda ta paga doshen kuarenta. Korekto. Pasobra e ta basá Riba entrada dje riba kas. e entrada dje kas. Pasobra si nan mester kobra eigenlijk lokual ku nan tin ku kobra, nunca hende nei lo no por a bini na remarke. Korekto. E diferensia ei ta wòrdu pagá via di un supsidio ku nan ta haña via di nos, via di Hulanda. Korekto. Pero biniendo bek ku e hür ta bai subi, sí, e ta bai subi. Ok. Mester tene kuenta ku esei ku e ta bai subi. Korekto, no mester gewoon transparente ke. Korekto, korekto, no no gaña e hendenan. Ok. E otro kos ta e hendenan, fundashon tambe sierto momento tin ku bai hasi su ehersisio di e hendenan ku ta ganando dimas. No, no di mas ku nan nos ta haña nan ta gana muchu sèn, pero ku nan sèn ta sufisiente ku nan por hür pafó di fundashon. Ka pasa e e E grens. E grens, si. E men ban bisa nan ta gana e ora i kuater bia minimumloon, ku ora bo yega n'e sumanan ei, Eigenlijk, Bo tin mag ta shon, den bo kas. no mester ta den kas di fundashon. Laga e kas di fundashon pa hendenan ku tin entradanan mas abou. Korekto. E pakiko ainda e ta un problema ta ku falta kas. Korekto. Dus, nos tin ku hal en e pida ei pa yega e kantidat di kas pa nan tambe por bai un kaminda. Pasobra un por saka nan no tin kaminda pa nan bai. M'a komprendé bo. Dus esei ta un pida tambe ku ta trahando riba dje. Dus asina tin. Ok, ke men nos nos ta kue parti di entrada mará na e pakete ku ta sostené e e hendenan den e kaso ei i kiko nan por ferwagt. Bo tin un den bo den bo den e kuido di kuenta tin e pida tambe di kuido, pero kuido preventivo. Korekto. Pero esei ta kita ku tin hopi reklama riba e kuido kurativo serka nos ku ta nos hendenan. Korekto. Ku ta riba bo teritorio. Ta bo nan ta yama, anke bon por hasi muchu kos, mi ke ben den e sentido bon tin un stoverstok. No. Kiko ta bai hasi bisita? Ta bai bin un investigashon so a pasa un moshon. Si. E pidanan ei ainda mi tin ku kaba i tende. Ki presis ta. Kiko presis ta. Pero bo ta tende si kuantu doló tin. Sigur. Mi ke ment mi tambe a mak mi dos kaso hopi serka di mi ku a pasa den hospital ku tur e trayektonan ku tin. Ku a laga vraagtekens serka bo Ku a laga preguntanan serka mi tambe. Dus mi ta hopi konsiente di nan i manera nochi a bisa e no ta algu ku nos komo gobièrnu di Boneiru por yega i tuma desishon i drecha òf kore ku hende òf nunca e kosnan ei no ta Den nos man ni nos no tin informacion suficiente cu bo bisa ok tal cos mester wordo haci. Pero biniendo bek e preocupacionnan tey, anto dentro di poco e ora y tambe ta bay sinta pa atende kico ta bay haci, kico por haci. No comprende, ok. E ora e di e di di pa loke trata cu loke si ta demostra man cu tambe ta riba mesa ta bon lap. Si. Tin awor un claridad cerca gobierno kico ta bin pasa cu bola? Bon, locual cu a pasa ta nos a haña un presentacion di e resultadonan cu e grupo E trabou, e grupo di trabou cu tabata consisti di hendenan di Bonlab, Maria Daal, Huisartsen. huis, dokternan di cas, ZJCN y Publieke Gezondheid di nos. Nos a haña un presentacion di kico nan consehonan ta. Y como colegio nos a bisa nos ta para tras di e consehonan aki y cu nos ta manda bisa Den Haag e ora ey cu nos ke nos ta para tras di esakinan y nos ke sigui e combersacion con ta bay cristalisa of atende cu esakinan. Ok, ora tin dos fuente di financiamento. Un fuente di boso mes tin cu haci como bestuurscollege, riba boso presupuesto, boso loke mi sa, boso lo expande e tareanan di Bonlab. Wak, awor aki lokual ku tin ta ku nan a bai hasi un investigashon kiko otro, kiko mas Bonlab lo por hasi. Oké. Esei ta nifiká ku no tur kos ku Bonlab ta hasiendo awor aki lo kontinuá seka Bonlab, manera e grupo a akonsehá, pero ku lo amplia sí tareanan riba e parti di publieke gezondheid, Korekto. e parti preventivo. Anto yori bo tin ku pensa na kos ta manera ban bisa Kontrolá e bòt di awanan ku ta drenta Boneiru ei ku ta drumi den kònteiner djo sa kuantu tempu. Korekto. Kontrolá eseinan òf otro tipo di kòntròlnan. Por ehèmpel kuminda. Kuminda tambe. Karni, piská etsetera. Tur Pero eseinan. esei ta nifiká ku bosnan mester bai pone sèn disponibel p'e. Konseho Insular mester bai pone sèn disponibel. Oke, bosnan tin ku proponé. Korekto. Oke. Nos lo tin ku proponé, nos ta awor aki nos manera e tin un amienda a wòrdu entregá Ku CFT no ta muchu kontentu kuné, pero ku nos ta bisa ya, nos ta mira ku por hasiel así na un manera responsabel. Tin un sierto suma e ora ei disponibel ku nos ke pa Bonlab por kai riba esaki pa durante e aña binti 24 kaba hasi e investigashon, e business case, wak kon i riba ki manera tin ku sigui. Ta keda un pida e ora ku ministerio tin ku kubri finansieramente? Ku ku ta ku laga mi sa tarea plus su sèn na dje na momento. Si si bo sigui e konseho e por bai riba dos manera, e por bai sea ku ministerio ta kumpra esaki direktamente seka Bonlab òf ke ta bisa no mi ta para ku Bonlab. Anto e ta duna Maria Dal e sèn, anto Maria Dal na su turno ta kumpr'é seka Bonlab. Oké, ke manera indirèkt e ta Indirèkt ta kumpra e servisio ta seka kumpra un Bonlab. sierto servisio. Pero esei dus No. ta kòmbersashonnan ku nos tin ku sigui Pues kuné. esei no ta ainda bos ZJCN no a duna su bendishon riba e rapòrt. No, no, Bo sa? no, no, no. Oké, bo ta bo sa duna bendishon riba. Nos a duna nos bendishon. Riba e rapòrt. Anto nos a manda bisa VWS ku nos ta para tras di e konsehonan aki i ku nos ke bai mesa Ku VWS kon ta bai hasié faktibel. Ok. Anto di mes nos sa tambe kaba ku nan no a kambia di posishon. No, lógiko, mi ta wak. Pero e ta bira un diskushon na E ta mesa. bira un diskushon na E mesa. problema. Mi ke usa esei tambe den dos, ya mi ta switch riba esun di enseñansa mesora. Ta un echo ku nos dòkternan di kas lokal ta kabando. Segun mi. Korekto. Segun mi ta esun di Rincon so a keda, anto ah, tin esun di Noord Saliña tambe. Bia pasá bo tabata lucha pa e Ministerplaats. Ministerplaats pa studia. Korekto. M'a komprendé di Kolegio di Derechonan Humano ku gobièrnu di Boneiru tin rason. Ma nos a tin un diskushon ku nan. Ki ki kon lié nos por laga nos hendenan bai studia, unu. Dos, kon lié nos por kuminsá trese nos hendenan. Mi ta bisa tambe pakiko. Mi a bisa e meneer di huisarts tambe mi tin preokupashon. Dikon mi tin preokupashon? Pasobra malesanan tropikal ta otro fe malesanan europeo, kon nos ta kome ta otro, kon nos nos ta bira haña suku ku preshon ta otro. Anto enan ku ta bini no konosé e malesanan ei. Oke. A lo menos nan studia den nan. Ta nifiká ku nan ta mal dòkter, pero nan nan oke. Dus kon liye, natural no ta un plan di mañan, pero kon liye bosan ta bai tuma un desishon riba esei? E no ta solamente na nos. Awor aki pa loke ta trata e parti di con e scol ta hinca den otro na Hulanda tin e loting. Dus eynan ta algo cu nos como gobierno no por cambia, e sistema Hulandes. Locual cu tin awor aki ta cu ta haciendo un investigacion vanuit VWS hunto cu OCW pa wak e E pregunta ku tin, dus e kantidat ku tin, pasobra no ta solamente Boneiru tin e problema aki, di mes Aruba ku Kòrsou tambe tin e problema aki. Dus esei ta algu ku ta tumando lugá awor aki, mi tin ku double check pa mi sa kiko ta e último desaroyo. E ta riba mesa no solamente seka nos, e ta riba mesa seka OCW, e ta riba mesa seka VWS. Dus e ta un tópiko ku ta wòrdu tumá hopi na serio. Oke, un otro pida dis pa mi keda nan den salubridat, Por hasi algu na e sistema di jubilashi, pasobra esei tambe ta kria problema. Jubilashi manera bo sa te seis luna bai bini. Sí. E ta dificil mi sa, pasobra. E ta dificil, again esei no ta mi area di experticio, pero por hasi algu. Pasobra ami no tin experiencia den run un hospital, pero locual cu mi a comprende, pasobra bia pasa caba nos a hasi pregunta tocante esaki, bia pasa nan a geef aan cu Pa e médikonan, e spesialistanan ku bini aki den bin Boneiru òf nos islanan, Saba ku Statia tambe, e periodo ku nan tei i e kantidat di pashènt ku nan ta mira ta muchu tiki ku ta stroba nan di mantené nan nan lisensio. Dus esei ta un ya un problema ku tin. I no ta algo ku mi ta mira ku fásilmente por I no solushoná. ta habri pa trese estudiantenan di lokal ni di Colombia? Bon, Nan ta esei ta dispuesto? esei ta un un kombersashon ku mester hiba ku VWS. Alright, Pasobra oké. bo ta e ora i ta bin e pida di beg-registratie. Sí, sí. Aruba a solushoné dor di krea su mes beg. Ma komo di? Arubeg òf ta ku. Sí, sí. Pero nos ta kai direktamente bou di Hulanda, anto e ora i ta e beg-registratie te Te ko. Sí. Pero ta konosí ku mi pensamentu ta fo'i ora nos ta manda hende Colombia, na Colombia nan no tin e beg, anto e mesun spesialista por ehèmpel no por bin kinan e ta krom. Sí, pasobra e hulandes ta rekonosé e spesialista di Hula, di Colombia, na Colombia sí. Korekto. Pero e ta rekonosé ora ta na Boneiru. Na Boneiru. Oké, pero loke mi kuenta tin espasio pa papia. Bon, si no tin espasio pa papia mes, Mester mi ta krea. haña nos tin ku papia sí. I krea espasio. Korekto. Oké. E otro tema ta enseñansa. Un di bo kos ta bo a bai laga atras e biblioteka. Ai, si. Bo bo si kansa ta bo tuma bo kos bo. No, no, esei ta un di e e e konan ku mi ta bisa bo sa ta duel mi ku esei. A para un tiki? A para, no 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 tabata tin e mesun fervor. pa sigui kuné. Dus esei si ta unu ku ta ku ta hasi doló na mi pone asina. Awor aki nos ta pendiente pa haña e meerjarenplan, beleidsplan di biblioteka. Esaki ta algu ku a wòrdu poné riba papel kaba, pero mester revis'é atrobe wak paso si e ta kuadra ainda etcetera, anto pa nos present'é na Eilandsraad. Banda di esei ahorita e diskushon tokante un edifisio moderno ku por akapará un biblioteka moderno. Dus ya, tin un par di trayekto ku tin ku Un kambia. pida ku bo laga atras tambe ta Family Justice Center. Esei tambe ta uno Nan ku. bo tin un un buurt centro ku nan ta bisa bo sa kibr'é ma ons, Ègt, keda pará ma ons Mochi, ei. ègt, ègt. Esei m'a komprondé lokual ku tabata e problema einanan pa straño ku e porsona tabata ku bouwvergunning a tarda masha hopi mes. Bouwvergunning. Korekto. Anto mi ta bisa, anto esei ta algu ku ta bini mas bia dilanti. Mi ta haña hopi straño ku proyektonan ku eigenlijk ta gobièrnu ta inisiá òf gobièrnu ta para su tras ku asta eseinan e bouwvergunningnan tin ku tarda absurdamente asina. Dus e ta algo ku mi kolega Angelica tambe a tuma nota di dje, pasobra no ta den esaki so, ta den e parti di edifisionan di skol ku gymzaal e koki tambe ta hunga un ròl. E mbo gebou tambe nobo? Esei a keda kla por fin, e vergunning, pero tambe a dura. Dus ta ta kosnan ku bo ta bisa ta no tin nodi. No tin nodi. Ok. Kon leu BC tin su envolvimentu ta den crèsh pa loke ta trata natural subsidie ta un pida pero henter e bisa ku awor ki tin organisashon ta tumando luga pa sindikalisa tur e lidernan. Mi ta eens pero bo haña por ehempel di doñonan tambe ta sinti nan nan tin ki menasa pasobra si mester bai paga E minimum loan cerca nai tambe, nan como explotador tambe tin problema. Kico ta e problema di e explota explotantenan di dje? Cu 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 gobierno tin tin un rol den dje si of no? Wak, pa e crèshnan e subsidio ta bai tene cuenta cu e subida di minimum loan. Dus e pida ei Nan ta mester tin zorg. nan no mester tin preocupacion tocante di dje. Locual si ta bai ta e Punto ku nos ta bai yega un sierto momento, si bo ta bisa ku crèsh ta importante pa desaroyo dje mucha, i mi vishon ta esei, ku akohida di mucha ta importante pa un desaroyo sano i kompleto di e mucha i mesun importante ku skol. Ke men e liña di edukashon fe sero bai te diesocho. Korekto, pero no solamente rekenen No, no, tal, pero tambe e desaroyo despues. No, pero esnan di cuater pa diesdos tambe e desaroyo despues. Deporte, baile, etcetera. Si bo ta bisa esey ta importante cu pa bo ta mesun cos y ami ta bisa asina, mesun importante cu scol, ta yega un momento cu e discusion ta bira si e mester ta algo comercial si of no. Cu E no ta lógiko ku sierto momento e ta bai bira un tarea públiko. Ok. Esei ta e diskushon ku tin na e momento. E no t'ei ainda, pero si nos pensa un tiki mas leu ku bo ke bai e direkshon ei, akohida di mucha no ta un negoshi pa gana sèn kuné mas. M'a komprendé bo. Dus si bo ke habri un negoshi pa bo gana sèn, ganashi bruto, no habri un krèsh. Ya. Pasobra si bira tarea públiko awor ta pió. Korekto. Sí. Korekto. Oke, ke mester e e desishon e no a kai ainda? No ku e desishon, e desishon, e no ta un desishon ku ta bai kai ainda, pasobra na Hulanda tambe ainda e diskushon ta bayendo over di shen por shento gratis òf no gratis. Fo'i na momento ku gobièrnu ta regulá preis, òf bisa bo no mag kobra mas ku esaki, bo ta bayendo kaba den un direkshon ku e no ta komersial mas. Mas, mas. Ok, en esei tin di haber ku loke bosan ta, o ku Clark a trese kinan ku bosan ta boga pa kindgebonden budget tambe? No, esei ta algu los for di esei. Ok. E kindgebonden budget ta un un provishon ku tin na Hulanda pa mayornan di ménos rekurso, ku nan por haña un sèn èkstra, ku e mucha por bai spòrt òf kosnan asina. Bai artístika, ok. Si. Nina su vishon, bo a traha un aña na OCW, Nina su vishon ta ku nos mester bin ku hbo opleiding na Boneiru? Sí. Nos a yega te mbo. Hbo si nos no tin ainda. Ainda no. Pero mi ta kere. Tin onderzoek markt ku e tei? Bon, ainda no. Ainda e kantidat no ta sufisiente i bo tin ku bai hasi un adaptashon den lei tambe. Pasobra awor aki no ta permití pa un hbo òf un universidat bin habri Gewoon na na Boneiru. Esei no ta kita pasobra hbo ku universidatnan na Hulanda tin un parti di nan mi bisa ya mi sa kon mi ta yam'é pero nan tin un parti komersial tambe ku esei nan por brinda estudionan basta bo paga p'e. Esei si lo por lo por si pero esun manera ku bo ta haña studiefinanciering p'e esei mester bin un adaptashon di ley manera mi ta comprende. Sí, dus esey no ta riba No ta mesa. algo Por, mesora, por, por, no. ok. Ma cubri tur bo, bo, bo directorado? Bo mester tin algo? Pasobra mi ke habri pa pueblo papia cu bo. No, si bo ke habri, habri. No, no, mi ta, mi ta habri, pero mi, si bo mira bo bin cu algo skibi, mi, ma cubri. No, eigenlijk ta e, e puntonan ey tabata e puntonan mas tanto, locual cu ainda mi tin cu bisa cu mi tin cu bay caba di wak ans. Un otro ora nos a drenta tabata e preocupacion tocante carnaval. Aha, ok. A dura un tiki prome cu nos mes a haña e conseho, pero siman pasa e ora nos a bay di acuerdo cu locual cu Skal a propone na nos pa un organisacion tuma esaki over. Si ta corecto e organisacion mester a tene entre tanto caba. Pero awo mi no ta kòrda nòmber dje organisashon. Na kurason pa mi bai bisa un koro bes. Papia di esei, kiko ta bai hasi ku Lidia su, loke Lidia hasi ku kultura, su kultura en general? Sí, esei lokual ku mi a komprondé último e ke bin present'el na nos, anto yo rei we take it from there. Ei nan basa, ok. Ke men ta bai bisa ke bo sa. No lo bida mi ta bini riba koe papiamentu un rato. Ah, anto yende so. Ok. Papiamentu atrobe nos a tende ku a bai un stap mas seka. Ku henter e rekonosimento via di e tratado Bastiaan van de Velde ta kinan den Simoy. Bosnan tin tarea. Claro. Nos a nos a papia tambe dus den e reunion aki tarea ku bosnan tin ta tei. Por ehèmpel a bini ku a nos mi ta sa ku den e lei di LMA. A kita e obligashon ku si bo ta traha ku públiko bo se papia papiamentu. Den un aña bo se siña. Nos a komprondé ku lo wòrdu kitá. Pero tin un BC besluit tumá atrobe sí ku ta obligá empleado públikonan pa papia siña papiamentu. Si bo no ta di papiamentstalig. Korekto. Oyente bo ta na liña. Bon tardi nochi, bon tardi Nina. Bon tardi. Ku Sion. Net un hende a kabi app bisa ku Nina ta ei. Mi no ta ke bel, pero tòg mi debe bel. No pa mi krea un ima. No, no pa mi krea, no, no pa mi krea un imagen ku ta ferfelu mi ta, pero ta un kaso òf un un situashon ku ta andando kaba. Dal bai. Bia pasá ami ku Desiree Coffie nos ta na Hulanda, el a invitá mi bisa mi ban VWS kuné pa e sera konosí. Nos a sinta ku Abigail Norville ku ta plaatsvervangende secretaris-generaal, e ambtenaar di mas haltu. Enton el a bai over di e situashon di kuido, di zorg. Enton e laatste siman aki ta tin tres kaso. Ayera mi a tene di unu kaminda ku un hóben ta bai dòkter, e ta splika dòkter ku e tin hopi doló di kabes. Dòkter a bisa no, segun mi bo tin problema mentalmente, ta referí na psikoloog, psikiater. A la fin a la fan e ma e mayornan a disidí mand'é afó riba propio gastu i a resultá ku e tin problema hopi dip ku sinus. Ta tin otro kaso kaminda ku e tambe bira opeens malu, despues basta tramitenan la yega na dòkter. A resulta cu su e tin un virus cu ta come su heru, su ijzer den su sanger cu ta tast aan su orea, oido, bista, mente, anyway, plat plat. Y ya, pa dokternan ya, en tin un spoed, laga e keda, laga e warda, nos ta wak con ta bay kico ta kico. Y nochi bo mes e caso tambe den e mesun mama cu tambe a pasa den casi mesun cos. Sí. Ora nos tabata na VWS. Ablief? Bo pregunta bo, kiko Nina di ku hasi? Sí, ora nos tabata na VWS, nos a, esei ta un di pregunta ku Desiree a punta, nan a bisa, no, serka nos na VWS nos tin dos manera ku nos ta handle tipo di kehonan aki. Uno, nos mes ta sòrg pa nos tin un sistema di keho, pero OLB, ta esei ta ora nos a komprondé, nos no tambe ta sa, OLB tambe mester sòrg ku nan parti di, ku nan tambe tin un parti di keho, Kaminda ku hendenan por bin serka nan mas fásil pasobra ta OLB, gobièrnu, konosé e hendenan, sa e kultura, etsetera, idioma, i nan mester zòrg pa tin un klachtenbureau einan mes pa hendenan por bin keda serka nan. E pregunta ta serka Nina, kon leu esei ta òf kiko ta e proseso, kon kiko ta e plannan pa esei? Pasobra tin hopi hende ku ku tin problemanan òf tin situashonnan. Pero Hulanda a bisa, leuk en aardig, pero nos no tin e kehonan ei registrá, pasobra niun no ta kehando. Pues kon por hasi e sistema mas mas fásil? Anto kon OLB mes por bin ku un klachtenbureau pa hasi e hende mas, pa atraé hende pa bin keha mas fásil serka dje? Danki, Dion. Mi a pasa defuntu Maritza ta tin un, despues a bini ta kita e algemene klachtenbureau i be per bedrijf. Pero aparentemente per bedrijf ta funciona pasobra bo san tin un idea pa lanta bek. Esaki toevallig un hende a papia cu mi tambe, anto nos a keda di bay busca e informacionnan cu ta tin di esun klachtencommissie cu ta tin bia pasa, anto pa wak kico por haci. Por revive bek. Si. Pasobra en berdad si si no hende por actua si e kehonan no ta registra. Registra, corecto. Nos ta mira hopi ta pasa riba Facebook, Corecto. tambe ta nan pero en ta un caminda. Oficialmente nan no ta no ta registra un mande caminda. caminda nan tin cu mande. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi. Bon tardi. Nina kon bai ku bo? Bon tardi. Tende basa riba loke ku bo sa pensa kuné basa riba sigur e parti di bo bisa di e minimo sosial mi ta hende e sistema no di e korte No ku mi tin problema ku esei, masha bunita loke nos por a logra aki, sigur sigur mi ta aplaudí i ojalá nos por logra mas. Pero mi ta kere no, no awoki, pero fe prinsipionan di nos mes. Ami a bai bèk den añanan sesenta na e mas atras. E ta, hopi hende ta keda kuenta di ouderwets, pero shonnan, si nos por a biba den e tempu ku ta otro un tempu en bèrdat, nos no a siña di e lokenan ku nos tabata tin, ku awe ami a siña di nan, mi a biba di nan, no? Te ku awor ata e mes mi ta bi e kosnan ku mi a biba di dje ku mi papa ku mi mama a kria mi, kria nos tur ku ne tempu nei sin doló i kabenan ku nos sinti, anto ku nos ta yega ma ke men a logra den pasado, m'a bib'é i mi ta bib'é i mi ta logrando te ku bai te asta oy en dia i mi yunan tambe. Mi ta kere e problema ku tin awendia nos tin konosementu pero nos no ta amplia e konosementu i nos ta lubida nos prinsipio. Ta keda na kada persona no kiko e e ta hasi pa e sobrevivi. E ta keda na kada un di nos pa nos hasi esei. Problema ta mas nos haña nos sin esfuerso of algo di esfuerso mas nos ta destrui. Ami ta kere ta algo ku politikonan di prome oranan den pasado a krea un sistema di laga e pueblo depende di nan esta politicamente of politiconan di turno pa nan por a domina y maneha nan sistema pa nan saca probechonan personal pues y partidario asina pa nan mantene un poder pa nan enriquece nan mes den tur sentido di palabra. Anto hoy en dia mira cuanto cos ta logra mira cuanto cos tin cuanto cen tin. Sey mi a bisa hopi bia, sèn no ta nos problema, e maneho di sèn, e sanshonесnan mester tuma ora ku wòrdu malversá, ku hasi tur e kosnan. E ta por ta, aki rato bo ta bini, Eddie ta emoshonal. Sigur mi ta emoshonal, pasobra mi ta puntra dikon ami pa ami mi no por komprendé kon nos por a bai atras den tur e moderno ku nos ta hoy en dia. Mi ta keda te kinan, mi ke skucha un reakshon di boso. Danki. Sí, mi mi ta Subraya? Sí, i mi ta di akuerdo ku di un manera òf otro nos a krea un komunidat ku ta hopi dependiente. I si bo mira por ehèmpel ya kon ta bai ku ku elekshon ku tur e kosnan asina ta manera ya fabor. Pueblo ta pidi of no, ta bo bo trabou como mandatario, como miembro di Conseho Insular pa bo atende cierto conan. Un cos cu por duna mi hopi nervio y esey tabata semper y p'esey hopi bia mi no tabata riba potretnan, ta momentonan por ehempel cu a asfalta caya anto ta haci henter un show di dje. E no ta algo cu nos mester bati man p'e, ta trabou, ta bo terea, bo. Deber normal ku bo tin ku kumpli Ta kuné. p'esei nos ta paga belasting. Korekto. Òf, por ehèmpel, den e e e konan ku tin den mi direktorado mes. No ta nada manera wou, ta bo trabou bo ta hasiendo. P'esei mi no mi no gusta tampoko manera ora nan bisa no, pero ta Nina bin ku tal kos òf ta Nina. No! Ta gobierno a haci gewoon su deber, su trabou. Ke tin ku haci. Asina Ke ta. tin ku haci. Pero e loke Anny ta bisa ta berdad, pero ta asina mundo ta desaroya, ta cada bia di nobo bo mester concientisa hende pa e sobrevivi. Pasobra e hecho ke tin ku sobrevivi si, pero e problema ta ora e bira un peso pa gobierno pasobra e no ta comporta su mes, Correcto. e ta bira problema. Correcto. Oyente bo ta lia. Aha, bon tardi Nina, bon tardi Nochi. Bon tardi. Bon tardi. Nina, mi ta tin un pregunta no over di akohida pa mucha, pasobra awor aki, manera bo mes sa, hopi crèche ta gehuisvestigd den kasnan ku normal ta kas di hür, ku por wòrdu verhuur na famianan. Kiko bosnan tin un beleid pa futuro manera pa bai ami no sa incorpora esaki na unda por ta den fundacion of zo cu ora nan traha barionan cu ta bin gebouwennan specifiek bedoeld pa crèshnan pa asina kita e druk tambe for di e casnan e bibiendanan particular pasobra esaki manera mi mes ta verhuur. Un poko di mes otro doño di kas ta bel di bisa mi asina ki e e burennan ke verhuur su kas ku ta banda di un otro. Ke men di asina bo ta keda pek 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 kasnan bon den bario. Anto e problema ta tambe pa futuro no lubida e geluidsoverlast tambe di e crashnan ey. Nos ta biba bisa si ami no tin problema kuné pero bo ta sinti asi. Anto awendia nos tin diferente nashonalidatnan. Nos tur konosé ku nan si ta bai hasi Korekto. Melding van oké, mi tin geluidsoverlast. Dus esei ta un problema hopi grandi awor aki. Anto nos tur sa ku no tin lugá tampoko na e akoidanan, dus nos tin mester di huisvesting pa nan. Ki ta bo pensamentu pa futuro pa mas pronto ku ta posibel bin solushon pa esei? Hopi bon. Danki. Hopi bon pregunta. Pa kasualidat, Siman pasá djaweps nos tabata tin un seshon huntu ku Best for Kids, huntu ku sierto organisashon finansiero, Fundashon Cas Boneriano i otro organisashonnan tokante huisvesting di krèsh, dus kaminda pa ubiká krèshnan. I lokual ku nos a trese dilanti tambe ta ku nos ke en bèrdat pa nan sali for di e Kasnan ku nan ta bezig ta hür awoki pasobra e no ta nan no por bai drecha i adaptá e kas pa e por kumpli ku tur e eksigensianan pa ora bo tin un krèsh. Dus nos ta den kombersashon, nos sa ku tin por ehèmpel sinku krèsh ku na nòmber di nan krèsh, ke men no na nòmber personal, a pidi tereno pa nan por traha krèsh. Esei huntu ku mi kolega Angelica nos a tuma nota djesaki, anto nos tin pensá di bai atendé esaki tambe. Pa loke ta trata barionan nobo, barionan nobo tambe ta bai bini kaba ku edifisionan asina, nan ta bisa nan sociaal maatschappelijk, kaminda entre otro crèshnan por ubiká den dje. Dus e parti di huisvesting òf lugá pa crèsh e tin nos atenshon, e ta hopi urgente, no solamente pa Boneiru pero pa Sint Eustatius tambe. Dus e ora e ta algu ku nos ta traha huntu riba dje. Pero na Boneiru e problema ta hopi mas grandi di mes. Anto dor di esei tambe e pakiko tambe e ta importante pa nos bai traha riba dje duru ta en berdad e escases ku tin awor aki na luga pa especialmente baby. Pa esnan mas chikitu ta hopi dificil pa nan haña un un crèche pa nan por bai. Dus nos ta trahando riba esaki, nos mester bini ku un vision pa loke ta trata akohida di mucha. I esei tambe nos ta bai traha riba dje anto pa nos por pone ei den tambe e futuro, e direkshon ku nos ta bai ku akohida di mucha pa Boneiru. Ok, nos tin oyente. Oyente bo ta na lia. Bon, bon tardi, mi tabata ke hasi bon, mi ta mira den Nina dinamicamente ta haciendo su trabou no, pero un e cosnan cu mi ta ke pone acerca ta no tin suficiente acohido pa hobennan despues di scol, actividad pa Actividad di recreo y deporte, cultura etc. Aña pasa VWS ta tabata na Boneiru, mi ta kere nan tambe a mira tur e tur loke cu tin na Boneiru y ta bay yuda financia e plataformanan aki. Con leu mi ta kere gobierno wor aki cu boso ta drenta, con leu boso ta den bista pa pak aan loke nan cu tin cu pak aan pa loke ta no suficiente acohido despues cu hoben. Hopi bon. Sí. Deporte ta cay bay bo tambe? No, deporte no ta kai bou di mi, deporte ta kai bou di mi kolega Abraham. Abraham, pero oké. Pero VWS en bèrdat a bini ku e trayekto pa hasi un inventarisashon pa e muchanan di diestres aña pa riba, pa aktividatnan pa nan despues di skol. Nan ta òktober ei tabata tin un seshon atrobe i nan ta poniendo e puntonan final pa loke ta trata e e maneho òf e ideanan ku tin ku esaki. I ta bai bin fondonan disponibel tambe, si mi no ta hera, desde otro aña of e aña despues mas structural. Pero esey tambe mi tin cu cabi tende precies unda nos ta cu esaki awor aki di parti di gobierno, nan pone asina. Oyente bo ta lia. Nina, Goalgetter di Boneiru. Goalgetter? Sí. Ba bale domadó. Goalgetter políticamente. Ah, bo, so, votegetter ko yama. Korekto. Do, dal bai. Bon bini. Danki. Kòrda bo hunta bo kurpa ku blou. Awel. Paso tin hopi kritika, pero tin hopi biaha ke na Boneiru no gusta drenta den bida di hende. Dal bai. Bo a comprende? Pero forsa. Danki. Pasobra e pueblo de demostra cu bo por. Y bo a haci tambe. Si no bo no ta goal getter. E Nina mi ta kere haci pregunta aki. Pasobra siman pasai dilanti nochi aki tabata tin dos profesional cu a bisa cu nos seguro no ta shen shen. Mi ta bisa pasobra mi mes a drumi seis luna largo na Colombia, mase cu naci daño na mi. Pero mi a drumi seis luna, anto obra siman pasá mi ta bin tende ku nos seguro no ta shen shen. Mi ke tende di bo Nina si ta bèrdat si òf no. Ku e no ta shen shen? Seguro e malesa bo ke men. E mal ke men si mal ke men un seguro pasobra den ultimo temponan aki despues ku Nina a bandona gobierno masha problema pa bo bai den exterior. Ba ba scucha ba scucha e cuminsamentu di e programa? No, no. Ah, ba jammer. Pasobra nos a papia riba e ZVK y caba, si. Si. Oh, ya. Bo. Pero ami no Nina lo escucha. duna bo un contesta toch. Ok. Bo? Masha danki mi ke tene un contesta Si, bo di. dañe. Si. Bon, pa loke ta trata si e seguro no ta shen shen, un dje kosnan ku mi por bisa lokual ku ta realidat ta ku nos no por segurá nos mes adishonalmente. Dus ban bisa si. Bo por, pero ta kosta bo shop bisa. Ekstremo ku bo no ta bai hasi. Korekto, si, si, si. Dus e ora ei ta mesun kos ku bo no tin, ku bo no por. Dus esei ta unu ku ta un punto di atenshon. Pero manera mi a bisa ta konnan ku nos tin ku bai papia ku VWS tokante di dje. Pa mehorá. Pa mehorá wak kon ta mehorá anto wak sierto kosnan si sierto kosnan por bini for di gobièrnu mes, por ehèmpel. Oke. Ora ku Lisandra yama akohida el a hala mi atenshon. Abo ta atendé ku hür di fundashon? Si. E proyekto hür di kas partikular ta bou di bo? Si. Kon kiko ta bay pasa? Januari nos ta haya nobo e pilot project ta kla pa bisa ku ta hasié general òf no? Ainda manera mi ta komprondé e no ta bay bira general pa tur hende, lokual ku mi a komprondé si ku ta bay alarg'é. Bes un shende no? Ta shen ta shen kas awoki to? Si, pero e mester bira mas tantu si. Oke. Dus esei ta algu tambe wak di nos banda. For di un komienso nos tabata tin sierto remarkenan tokante esei, anto ya tin bia ta despues numa bo remarkenan ku bo a duna ta sali realidat. Pero ta algu ku nos tin ku sigui kombersá ku BZK. Pero kiko bosnan por hasi ku nan ku henter hür subsidio for ora? Bosnan por hasi nada anto? Esun di nos tin ku warda pa e bira general. Pasobra e sèn ta di bosan pòt. No, no ta di nos. Ta sèn ku nos ta haña di BZK. Kibé si bosan, laga nos pone stret. Si mes bosan pasa un kos den Eilandstraat, aweró, bosan por pag'é? No. Pasobra ta bosan tin e fondo p'e. Nos no tin e fondo p'e. Pasobra mi ta kere ta bon pa ta kla, e klaridat. Pasobra tin hopi hende ta stèns, bosan ta kambi'é. No, nos no por, nos no por kambi'é di nos banda so sin. BZK ta na mesa. Ku ta pone esei Ku ta pone esei, korekto. Ok. Dus esei ta un algu ku mester warda. Korekto, ku nos tin ku hiba nos kombersashonnan tokante di esaki pa wak kiko por hasi. Mañan si mi ta ekiboká ta mas o menos un luna, ya mi ta buró, un luna ku bo esnan tei. Mi koleganan tei. Abo ta tres siman, mi ta komprendé. Desèmber, mi ku e desèmber den bisa goed en al dos luna. Ora ku januari habri e kosnan konkreto ta bini afó. So, mi ta bai yama bèk. Natural tin kos konkreto No, tin mag di yama. Dos kos ku mi ta kere ta bai ta konkreto ku ta bai start awor aki desèmber mes ta e kampañanan ku Kampaña bisa sigur ta nochi. start. Si, anto tambe suppose e kòntròl di preisnan ta start. Oké. Dus. Bo tin un mensahe pa pueblo? Nos debe drenta San Nicolas, nos debe drenta. Wèl, nos ta bai drenta tur e dianan di fiesta. Mi ta spera ku tur hende por pasa dushi dianan huntu, ku famia, ku konosínan. Eseinan ta e kosnan mas importante den bida. I pa ora nos gasta nos sèn, nos gast'el konsiente. Ta luna ku hopi bia nos ta gasta hopi sèn a base di emoshon. Pero ta un momento tambe ku nos tin ku para ketu un ratu na esaki, anto ku esaki no ta e kos di mas importante. E kos mas importante ta ku bo por pas'el huntu ku bo famia i bo sernan kerí. Danki Nina, mi ta desea bo éxito, danki ku bo a bini, mi ta spera ku asina aña boltu ku nos ku e ritmo atrobe mi por yama bosan i bosan por duna mas informashon Sigur, di sigur. komunidat. Danki, pasa un bon tardi. Shownan, te mañan ku Dios su poder. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos. nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti.